Il était une fois, dans un village à la campagne, un homme que tout le monde connaissait de vue, parce qu'on ne savait pas comment il s'appelait, d'où il venait et où il dormait. On le voyait passer sur les sentiers, dans les forêts, dans les prairies. Il marchait d'un pas alerte. Il était grand, les cheveux en bataille, des habits trop grands pour lui, tout rapiécés, et des gros souliers. Il était toujours accompagné de son chien. Son chien, il avait le poil en bataille. On disait qu'ils se ressemblaient. Et c'est vrai, ils étaient inséparables. Quand on le voyait l'un, on voyait l'autre. Il vivait de la générosité des paysans. On leur donnait un morceau de saucisson, un quignon de pain, quelquefois un verre de vin, et ils buvaient souvent l'eau des fontaines. C'était une vie simple et ils étaient contents. Ils s'en contentaient. Ils l'acceptaient. Mais ce qu'ils n'acceptaient pas, c'était l'hospitalité pour la nuit. Parce que sitôt que le jour baissait, que la nuit arrivait, ils s'éloignaient et on entendait Rémeux et Vandelay. C'était les surnoms qu'on leur avait donnés. Parce que l'homme, il ne parlait pas, alors il fallait les appeler. Il leur avait dit, on va les appeler Rémé et Vandelay. Rémé et Vandelay chantaient. Rémé, il envoyait des sons aigus et longs. Et le chien lui répondait en aboyant et avec des sons graves et vibrants. Ce chant, c'était un chant merveilleux qui avait des pouvoirs. Les paysans, quand ils rentraient, ils étaient fatigués, ils s'asseyaient, ils écoutaient le chant et leur fatigue partait. Et ceux qui avaient peur de la nuit, les enfants et même les adultes, qui étaient angoissés quand ils entendaient ce chant, leur peur s'en allait. Et puis, quand ils avaient fini, ils disparaissaient. On ne sait pas où, et personne jamais n'a eu l'idée de les suivre. Mais à l'aube, au lever du jour, ils étaient toujours là. Un jour, c'est plutôt un soir, on a entendu un cri énorme. Et les paysans qui ont un cri qui a déchiré le silence de la campagne. Et les paysans se sont dit, mais quel animal a pu crier comme ça? Et ils ont vu un chasseur arriver, un chasseur tout affolé qui a dit, j'ai mis des pièges pour le loup, et c'est un chien qui est tombé dedans. Je crois que vous le connaissez. Alors les paysans sont allés avec le chasseur qui leur a montré l'endroit. Et c'était bien Vandelay, le chien, qui était pris dans ce piège en fer. Ses dents lui entraient dans la chair. Il était en train d'agoniser. À côté de lui, il y avait son maître qui pleurait. Le soir continuait de descendre. On voyait presque plus rien. Et c'était un moment étrange où le temps semblait ralentir. Et on a vu quelque chose d'extraordinaire. On a vu le chien grossir, grossir, grossir. Son pelage est devenu gris bleuté. Ses crocs ont grandi, grandi. Son corps s'est raidi et c'est devenu un chien, un loup-garou. Et il a poussé son dernier soupir. Les paysans étaient apeurés. Ils se sont tournés vers son maître. Il était là. Il avait les yeux pleins de larmes. Il s'est couché, comme pour dormir. Et le soir est encore tombé plus. Il faisait nuit noire. On ne voyait plus rien. Les paysans avaient oublié de prendre leur flambeau. Ils étaient partis trop vite. Ils ont cherché et ils ont vu que 2 yeux. Des yeux qui brillaient dans le noir, qui scintillaient. Et ça faisait une lumière qui est montée, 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 et qui s'est éparpillée dans le vue céleste en millions d'étoiles. Ah, les paysans, ils ont trouvé ça beau. Ah, ils se sont rappelés longtemps de ce moment.
Ils ont raconté pendant les veillées, ce moment où la nuit chasse le jour qui ne veut pas partir, ce moment suspendu où on passe dans un autre monde. Et ce moment-là, ils l'ont appelé entre chien et loup. Et les personnes du village, quand elles dorment dans la nature et qu'ils n'ont que le ciel comme toit, ils pensent à cet homme, à ses yeux pleins d'étoiles. Et ils ont dit que ce moment-là, c'était dormir à la belle étoile. C'était l'histoire d'un chien qui était chien le jour et loup-garou la nuit. Et que cet homme qui avait des yeux pleins d'étoiles